أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT. Pagi ini dapat semula kita bertemu untuk kita menyambung pengajian kita dengan merujuk pada kitab Tuhfatul Marid, iaitu yang membicarakan tentang bagaimanakah kita bersikap dalam menghadapi ujian sakit yang ditimpakan oleh Allah SWT kepada sesiapa sahaja yang diuji dengannya. Iaitu sebuah kitab yang memuatkan 7 perbahasan ataupun 7 bab yang mengandungi perincian-perincian bagi setiap bab itu dengan dibahagikan kepada bahagian-bahagian. Iaitu sebuah kitab yang disusun oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin hafizahullahu ta'ala. InsyaAllah pagi ini kita masih lagi berada pada bab yang keempat, bahagian yang kedua, iaitu ru'yah syar'iyah, yang dimulai daripada muka surat 149. InsyaAllah pagi ini kita akan menyambung, dan ini merupakan siri yang ketiga di dalam menjelaskan dan mengambil faedah daripada doa-doa yang diajarkan oleh Nabi SAW ataupun bacaan-bacaan yang dituntut untuk kita membacanya untuk mendapat kesembuhan daripada penyakit, yang sama ada untuk diri kita sendiri atau untuk orang lain. Dan betapa perlunya untuk kita memahami dan berusaha untuk menghafalnya, supaya nanti boleh kita pergunakan untuk digunakan untuk meru'yah terhadap diri kita khususnya dan juga orang lain amnya. Baik, pada pagi ini kita akan menyambung doa yang seterusnya, iaitu pada muka surat 161, iaitu doa yang ke-9 yang diajar oleh Nabi SAW. Dan doa ini adalah doa yang diucapkan untuk meru'yah orang lain, iaitu dengan membaca As'alullahal azim Rabbal arshil azim an yashfiyak. Aku memohon kepada Allah yang Maha Agung, pemilik arsy yang agung, agar Dia menyembuhkan engkau. Baik, ikut baca. Semuanya ikut baca doa ini. As'alullahal azim Rabbal arshil azim an yashfiyak. Apa ini ya? An yashfiyak. As'alullahal azim Rabbal arshil azim an yashfiyak. As'alullahal azim
Rabbal arshil azim an yashfi'ak. Aku memohon kepada Allah yang Maha Agung. Jadi as'alu, aku memohon. Memohon kepada siapa? Allah Al-Azim yang Maha Agung. Jadi ini kita memohon dengan menyebut salah satu daripada nama-nama Allah yang Maha Agung. Itu Asma Al-Husna. Ini bertawassul. Di antara bentuk doa yang sangat dimustajabkan oleh Allah Ta'ala adalah dengan bertawassul dengan nama-nama Allah yang Maha Indah. Iaitu salah satu nama Allah adalah Allah yang Maha Agung. Kemudian Rabbal Arshil Azim. Kita sebut di antara keagungan Allah, dia adalah pemilik arasy yang agung. Makhluk Allah, ciptaan yang paling besar daripada sekalian makhluk ciptaannya adalah arasy. Dan arasy ini disebut, disandarkan kepada Allah 7 tempat di 7 ayat. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah dia istiwa di atas arasy. Dan arasy adalah kemuncak, tempat tertinggi. Sebagaimana disebut apabila kamu memohon doa, mohonlah, apabila kamu memohon syurga, pohonlah syurga Firdaus. Kerana dia adalah yang paling tinggi, paling pertengahan. Di atasnya adalah arasy Ar-Rahman. Daripadanya mengalir sungai-sungai ke dalam syurga. Jadi di antara ciptaan Allah yang Maha Agung memiliki keutamaan adalah arasy. Setelah menyebut, dia bersandarkan kepada 2 perkara ini, barulah meminta kepada Allah an yashfiak, aku agar dia menyembuhkan engkau. Jadi kita baca doa ini kepada orang yang ditimpa sakit. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahawa Nabi SAW bersabda, barang siapa yang menjenguk orang sakit yang ajalnya belum tiba, kemudian dia membaca di sisinya sebanyak 7 kali doa tadi, iaitu as'alullahal azim rabbal arshil azim an yashfiak illa afahu Allahu min zalikal marad. Dengan bacaan doa tadi, aku memohon kepada Allah yang Maha Agung, pemilik arasy yang agung, agar menyembuhkan engkau, maka niscaya Allah Ta'ala akan menyembuhkan orang tersebut dari sakitnya. Dan dalam riwayat lain disebutkan, fa in kana fi ajalihi alhamdulillah fa in kana fi ajalihi ta'khirun ufiya min waj'ihi zalik. Jika waktu ajalnya belum tiba, maka dia akan disembuhkan dari sakit tersebut. Jadi ini menunjukkan betapa salah satu doa yang sangat mustajab dengan menggunakan lafaz ini, iaitu dibaca 7 kali kepada orang yang sedang sakit. Maka dengan asbab itu Allah memperkenankan doa ini, maka disembuhkan terhadap orang sakit, terutamanya orang yang ditimpa sakit kronik. Dan ini sungguh memberikan faedah yang sangat besar. Sebab dengan kita datang menziarahi orang yang ditimpa sakit, kita membacakan doa ini, alhamdulillah, maka dia akan disembuhkan oleh Allah Ta'ala. Jadi ini merupakan satu faedah yang sangat besar. Mulai saat ini, apabila kita menziarahi orang-orang yang ditimpa sakit, maka jangan lupakan untuk membaca doa ini. Jangan hanya menziarahi saja, bertanya khabar, hal ehwal keadaannya, memberikan nasihat, memberikan motivasi kepadanya, tapi bacakan doa ini. Dan biar dia dengar doa yang kita bacakan padanya. Saya minta izin pada Tuan untuk membaca doa sedikit, boleh tak? Supaya mendapat kesembuhan. Lalu baca, as'alullahal azim rabbal arshil azim an yashfiak 7 kali. Kemudian setelah itu huraikan sedikit. Aku memohon kepada Allah, Rabb pemilik arasy yang agung,
semoga Allah menyembuhkan engkau. Ya, dengan penuh keikhlasan dan penuh pengharapan, dan dengan itu ya, apabila dia mendengarnya, ya, apabila dia mendengar kita mendoakan baginya, maka ucapkan amin. Ya, dengan itu asbab itu maka Allah redakan sakitnya atau Allah sembuhkan sakitnya. Ini ingat ni doa ni. Ya, doa yang sangat ringkas, senang saja. As'alullahal azim Rabbal arsyil azim an yashfiyak. Baca Raisa. Baca doa tu, as'alullahal azim. As'alullahal azim Rabbal arsyil azim an yashfiyak. Berapa kali nak baca? 7 kali. Profaidah baca doa. As'alullahal azim Rabbal arsyil azim an yashfiyak. Berapa kali nak baca? 7. Baca. Kalau kawan kita sakit, bacakan doa itu untuknya. Baik, yang cara yang ke-10 yang diajar oleh Nabi SAW, ini juga sering kita dengar, bahkan barangkali ada di antara kita telah menghafalnya, iaitu bacalah A'udzu bikalimatillahi tammah. Ya. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi at-tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna dari kejahatan apa-apa yang telah diciptakannya. Cuba baca. A'udzu bikalimah. Ikut. A'udzu bikalimatillahi at-tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi at-tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi at-tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna dari kejahatan apa-apa yang telah diciptakannya. Jadi kita memohon perlindungan. Perlindungan ni istilahnya apa kita panggil? Isti'azah. A'udzu. A'udzu dikenali dengan aku berlindung. Isti'azah, memohon perlindungan daripada Allah daripada segala kejahatan. Ya, dari segala musibah, dari segala sesuatu yang kita tak suka. Ya, jadi aku berlindung, memohon perlindungan daripada siapa? Ya, Allah dengan kalimah-kalimahnya yang maha sempurna. Ya, daripada segala kejahatan ataupun apa yang kita tak suka yang telah diciptakan. Sebab apa yang kita tak suka, keburukan, kejahatan, ya, yang kita tidak merasa senang dengannya, itu adalah ujian yang datang daripada Allah. Ya, Allah nak uji kita. Dan kita dituntut, disyariatkan untuk memohon agar Allah ringankan beban tersebut atau dihilangkan terus, atau diberikan kesabaran. Ya. Ini di antara perkara-perkara yang disyariatkan. Dan apabila seseorang itu berjalan sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah, maka sungguh dia telah berjalan, ya, dalam dia mendapat, ya, kebaikan-kebaikan yang sangat banyak yang telah kita sebut pada bab keutamaan-keutamaan ataupun hikmah orang yang ditimpa ujian, khususnya sakit. Dari Khawlah bin Hakim radhiyallahu an, dia pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang singgah di suatu tempat, ya, lalu dia mengucapkan a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, maka nescaya tidak ada yang dapat membahayakannya sehingga dia meninggalkan tempat tersebut. Di antara kekhususan doa ini adalah kita baca apabila kita singgah atau berhenti di satu tempat. Bila kita sampai di satu tempat, maka kita baca doa ini. Dan doa ini sangat berkesan sebagai penampan kita daripada segala kejahatan yang sama ada kita nampak atau yang tidak kita nampak. Contoh kita, ya, daripada rumah pergi ke tempat kerja. Sampai di tempat kerja, dari rumah kita pergi ke pasar raya, pergi ke pasar-pasar, pergi ke kedai makan, ya, singgah di mana-mana.
atau dari perjalanan daripada rumah pulang ke kampung, sampai di kampung, maka baca doa ini. Apatah lagi ketika kita pergi tempat-tempat yang asing. Ya, contoh kita pergi ke berkelah di tepi pantai, masuk ke dalam hutan, ya, nak sampai ke tempat air terjun tu jauh bukan main. Ya, maka di situ lebih aula, sangat dituntut membaca doa ini demi untuk menjaga keselamatan daripada segala perkara yang tak diundang, yang tak kita kelihatan, yang tak nampak khususnya. Ya, kerana di alam ini bukan hanya ada kita, ada makhluk ghaib, jin dan sebagainya. Ya, dan juga pandangan-pandangan manusia yang jahat dan seumpamanya, haiwan buas, apa saja, ya, yang kita tidak mengetahuinya, boleh berlaku secara tiba-tiba. Ya, seperti hujan yang lebat, berlaku tanah runtuh dan seumpamanya. Maka dengan kita berlindung dengan kalimah-kalimah Allah, dengan doa ini daripada segala perkara-perkara yang tidak kita ingini, ya, maka insya-Allah Allah akan jaga kita dan Allah akan selamatkan kita. Maka ini adalah jaminan, ya, daripada Nabi SAW. Maka barang siapa yang membaca, ya, doa ini bila dia singgah di sesuatu tempat, maka tidak ada yang dapat membahayakannya, sehinggalah dia meninggalkan tempat tersebut. Apatah lagi kita hidup di zaman sekarang, ya, banyaknya kejahatan-kejahatan yang di luar jangkaan boleh berlaku. Seperti daripada pandangan mata yang jahat yang kita sebut tentang ain, ya, daripada orang-orang yang jahat seperti tukang sihir, ya, atau orang-orang yang melakukan hinopsis. Hinopsis panggil apa bahasa Melayu? Tukang pukau. Orang yang memukau, pukau orang. Ya. Kadang-kadang kita pergi bank, tiba-tiba entah macam mana kita dipukau oleh orang. Sentuh sedikit saja, itu pukau dengan sihir. Satu lagi pukau dengan bahasa. Itu dah dipanggil hipnosis, true words. Ya. Cakap-cakap tiba-tiba kita terkesima, terpengaruh dengan dia. Itu kejahatan. Ya, sebab itulah kita bangun pagi, kita baca zikir-zikir, termasuk di dalamnya zikir ini. Ya, supaya kadang-kadang, terutamanya di zaman sekarang ni, kejahatan itu boleh datang daripada luar, masuk ke dalam rumah kita tanpa bertemu dengan orang yang melakukan kejahatan itu. Siapa? Kejahatan boleh masuk ke dalam rumah, sedangkan kita tidak melihat orang tersebut. Entah dari mana datang arahnya, iaitu scammer. Contoh, apatah lagi ni, pada hari di mana ramai orang sekarang dapat duit, KWSP dan sebagainya, ini scammer sedang merancang, ya, dengan susunannya yang sangat rapi. Macam-macam scammer ni bentuk, ya. Scammer minta sedekah, scammer minta derma, ya, scammer yang direct menipu dan sebagainya. Jadi dengan membaca doa-doa dan zikir-zikir yang diajar oleh Nabi SAW, insya-Allah kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, Abu Hurairah radhiyallahu an pernah mengisahkan seseorang menemui Nabi SAW dan berkata, "Wahai Rasulullah, semalam aku disengat kalajengking." Nabi SAW pun berkata kepadanya, "Jika pada waktu petangnya kamu mengucapkan a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, nescaya tentu dia tidak akan menyengat engkau. Nescaya engkau akan terselamatkan daripada kalajengking tersebut." Maka itulah betapa pentingnya doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW sebagai bentuk perlindungan. Khususnya zikir pagi dan petang. Ya, ketika mana kita berada di rumah, kita keluar daripada rumah, di dalamnya terkandung zikir-zikir dan doa-doa yang sangat besar faedahnya, sangat mustajab. Asbab itu terjaga kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah menjelaskan, daripada sekian ulama ada yang berpendapat bahawa makna yang terkandung dalam doa ini pada kalimah bi kalimatillah itu, kalimah-kalimah Allah yang sempurna, ya, adalah kalimah yang tidak mengandungi aib sama sekali. Ada juga yang berpendapat maknanya adalah kalimah yang mendatangkan manfaat yang sempurna. Ada pula yang berpendapat bahawa yang dimaksudkan itu adalah Al-Quran, kalimah-kalimah, iaitu kalamullah, ya, iaitu ucapan, ya, firman Allah Ta'ala yang besar manfaatnya kerana kita bertawasul dengan, ya, kalimah-kalimah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, selesai. Maka hendaklah membaca doa tadi, doa perlindungan.
A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kemudian doa yang ke-11 yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu ucapkan A'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamazatis syaitan wa min hamazatis syayatin wa an yahdurun. Ini panjang sedikit. Kalimah di awal sama, ya. Di awalnya sedikit sama, kemudian disusuli dengan kalimah yang lebih terperinci, yaitu a'udzu bikalimatillahi tammati, aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna, ya, min daripada ghadabihi, kemurkaannya, kemurkaan Allah, wa iqabihi, hukumannya, wa syarri ibadihi, kejahatan hamba-hambanya, wa min hamazati syayatin, dan dari gangguan ya syaitan, ya, serta kehadiran mereka, wa an yahdurun, yakni untuk menimpakan keburukan kepadaku. Jadi ini lebih spesifik. Kita bermohon perlindungan dengan kalimah-kalimah Allah yang maha sempurna. Pertama, daripada kemurkaan Allah. Bila Allah murka, Allah, ya, membalas, mengazab, ya, menurunkan musibah. Musibah ni adalah di antara bentuk kemurkaan Allah kepada hamba-Nya sebagai jalan untuk memperingati kita akan dosa-dosa dan ya kelalaian serta keterlanjuran kita dalam mentaati Allah. Maka orang yang mengambil faedah daripadanya sungguh memberikan faedah yang sangat besar. Ya. Dan doa ini adalah doa yang sangat besar faedahnya. Ya. Hukumannya, kemurkaan Allah dan hukuman Allah. Jadi kita menyebut dulu tentang apa? Tentang sebab ya kekhawatiran dan ketakutan kita terhadap kemurkaan Allah dan hukumannya. Kemudian kejahatan hamba-hambanya. Ya. Kejahatan hamba-hambanya seperti apa tadi? Pandangan hasad, ya, menipu, mengkhianati, menzalimi, ya, dengan menggunakan pelbagai cara, ya, sihir dan seumpamanya. Dan dari gangguan syaitan. Syaitan inilah pemuka dia, kejahatan, ya, yang membisik-bisikkan kepada manusia, ya, untuk berbuat kejahatan, atau syaitan itu sendiri langsung dia yang berbuat kejahatan. Ya. Syaitan ini ada tentera dia. Minal jinnati wan nas. Daripada jin dan manusia. Sebab itu pawang-pawang bomoh dukun ni yang menggunakan jin, dia gunakan jin itu sebagai pembantu dia untuk melakukan kejahatan. Menghantar pelbagai perkara-perkara yang boleh yang memudarat dan membinasakan, bahkan membawa kematian kepada orang yang disihir dan seumpamanya. Jadi ini sungguh satu doa yang sangat kuat sebagai penahan dan penyelamat. Asbab membaca doa ini, ya, maka Allah perkenankan, maka Allah jaga kita daripada segala musibah yang kita hadapi. Jadi a'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi. Ini sudah tentu perkara yang utama. Sebab musibah yang diturunkan apa saja, ya, salah satunya disebabkan kemurkaan Allah kepada hamba-hambanya. Ini kita lihat bagaimana musibah yang Allah timpakan pada kaum-kaum umat yang terdahulu. Apa faktor utama mereka itu ditimpa musibah? Kerana mereka melakukan, ya, kemungkaran, iaitu mereka engkar terhadap perintah Allah yang dibawa oleh Rasul yang diutus di tengah mereka. Bahkan mereka menentang, mereka berani mencabar Allah Ta'ala. Dengan itu mereka mendapat kemurkaan Allah dan mendapat hukumannya. Maka kita jangan seperti umat-umat yang terdahulu, ya, asbab kelalaian, kemaksiatan, kealpaan kita terhadap dunia, ya, kemudian berleluasanya manusia melakukan kesyirikan, ya, melakukan kemaksiatan, ya, tinggalkan kewajipan terhadap Allah, maka Allah murka, maka Allah turunkan musibah demi musibah, satu-satu turun, ya. Jadi dalam setiap musibah yang Allah turunkan itu, hendaklah pada diri kita nampak perkara ini merupakan kemurkaan dan hukuman. Contoh macam COVID-19. Pedulikan ya pada orang-orang yang tak ada kerjaan. Oh, ini konspirasi, itu konspirasi ini. Ya. Hendaklah kita balik kepada Allah Ta'ala. Ya, hakikatnya semuanya adalah yang pasti, apa yang berlaku semuanya di bawah ketentuan Allah. Ya, bila kita muhasabah diri kita, lihat pada diri masing-masing. Ya,
kaitkan apa saja musibah itu dengan diri kita, bukan dengan orang lain. Oh, ini barangkali ada sumbangan daripada diriku. Ya Allah, selama ni aku lalai, lupa, banyaknya maksiat, tak alpa dengan dunia. Dengan sebab itu, maka mendatangkan kebaikan pada diri kita, kita memperbaiki diri. Membetulkan akidah, membetulkan ibadah, membetulkan perilaku akhlak dan membuat perubahan. Kemudian kembali kepada Allah dengan bergantung. Di samping pembaikan diri tadi, kita mengamalkan doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW. Lambat laun, cepat atau lambat, maka Allah akan angkat musibah yang menimpa kita dan juga orang lain. Dari Abdullah bin Amr radhiyallahu an, Rasulullah SAW pernah bersabda, apabila salah seorang kamu terjaga dari tidur kerana mengalami mimpi yang buruk, hendaklah dia membaca A'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi ila akhiril hadis. Jadi ini diterangkan di antara tempat yang dibaca. Doa ini adalah ketika terjaga dari tidur, ketika mana mengalami mimpi yang buruk. Tapi ini bukan pembatasan, bukan khusus di sini saja, tapi tak boleh dibaca di mana-mana situasi. Iaitu memohon perlindungan kepada Allah. Ya, tentu kita selalu memohon perlindungan. Ya Allah, janganlah engkau turunkan musibah kepada kami. Ya Allah, angkatlah segera musibah, ampunlah dosa-dosa kami, ya Allah. Karena kami tahu yang tersebab kenapa engkau turunkan musibah ini adalah disebab oleh kezaliman-kezaliman yang kami lakukan terhadap diri kami masing-masing. Ini kena ingat. Sebagai bentuk apa? Bentuk menyatakan bahawa kita ini fakir. Kita ini banyak melakukan kesalahan, banyak melakukan dosa, banyak melakukan maksiat, banyak tidak menunaikan hak-hak Allah. Jadi ini bentuk kita declare tentang kesalahan-kesalahan. Betapa banyaknya kelalaian. Untuk menarik rahmat daripada Allah agar Allah memberikan keampunan. Dan Allah angkat segala musibah. Sebenarnya ini di antara langkah yang sangat efektif. Langkah yang paling cepat untuk diangkat segala musibah. Untuk kita, untuk orang lain, untuk masyarakat, untuk negeri, untuk kampung, untuk daerah. Sebab bila semua orang menyedari dan menyesali, maka Allah Ta'ala akan menurunkan rahmatnya. Kerana sakit, musibah semua daripada Allah. Dan asbab kenapa musibah ini masih berpanjangan? Kerana kita tidak meraih darjat takwa seperti mana yang diinginkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah sebut, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard ila akhiril ayat. Jika sekiranya penduduk satu qaryah itu kampung, taman, daerah, negeri, negara beriman dan bertakwa kepada Allah, niscaya Allah turunkan keberkatan daripada langit dan bumi. Jadi keberkatan di antaranya apa? Kesihatan. Dijauhkan daripada musibah. Ditahan seluruh penyakit. Diangkat penyakit dan sebagainya. Tapi manusia tak nampak. Tak nampak perkara ini. Yang dia nampak adalah usaha ikhtiarnya sendiri. Tapi manusia sampai satu saat pun melanggari apa yang telah mereka gariskan. Menunjukkan betapa manusia itu engkar. Manusia itu menentang. Manusia itu sampai satu ketika dia ingat dengan usaha dia saja mampu tak. Akhirnya Allah cerai-beraikan urusan mereka. Tak ikut aturan. Walaupun dah diberikan aturan. Bukan hanya orang yang diperintahkan, orang yang memerintah pun tak ikut aturan. Jadi hewaya. Khawatir kita nanti tak jumpa, tenggelam punca. Tak nampak jalan lagi dah. Nanti jadi tak tentu arah. Maka ketika itu, keadaan sungguh mengerikan. Sungguh menakutkan. Dan sekarang kita lihat betapa mengkhawatirkan. Seolah-olah macam tak ada kawalan. Orang seperti biasa, tak peduli lagi. Kenapa jadi demikian? Ini semua berlaku bukan dengan kebetulan. Tak, ini semua adalah daripada Allah. Sebab manusia tidak takut. Tidak ada perasaan fear dalam hatinya terhadap musibah ini. Hakikat daripada Allah. Betapa Allah murka kepada hamba-hambanya. Tengok ni. Aku berlindung dengan kalimah Allah yang sempurna dari kemurkaannya. Jadi apa saja musibah itu salah satu tanda kemurkaan Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya. Sebab hamba-hambanya jauh daripada dirinya. Maka Allah datangkan ini musibah bukan untuk menyeksa kita, bukan.
untuk mengingatkan kita supaya kembali kepadanya. Tapi berapa ramai orang yang mengambil iktibar daripada musibah ini untuk dia insaf diri, kembali kepada Allah. Ya. Itulah pentingnya Syekh Hafizahullah Ta'ala memasukkan bab ini di awal lagi. Ya. Di awal lagi pada bahagian kedua menjelaskan hikmah dan manfaat di sebalik musibah sakit. Apa dia? Iaitu agar kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya. Ya, Allah nak memberikan kesedaran. Ya, agar hamba-Nya memanfaatkan musibah sakit ini untuk dia tertanam padanya takut. Ya, kerana sakit ini dia usahalah bagaimanapun. Ya, jika Allah tak izinkan untuk sembuh, maka tak sembuh. Maka dengan itu dia kembali kepada kemuncak keimanan, kebergantungannya kepada Allah. Ya, sebab tu disebut dalam Quran banyak kita dah lihat. Hidup kamu ini akan diuji. Ya, dengan kebaikan dan keburukan. Agar kamu kembali kepada kebenaran, kembali kepada Allah. Wa walawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Dan kami uji mereka dengan nikmat yang baik-baik, ya, dan bencana yang buruk-buruk agar mereka kembali kepada kebenaran. Ya, surah Al-A'raf 168. Kembali kepadaku. Taat. Ya, muhasabah diri, perbaiki diri. Ya, dan bergantung penuh kepada Allah dengan membaca doa-doa ini. Ya, berapa ramai orang yang membaca doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW. Ya, Masya Allah. Baik, kembali. Kemudian doa yang seterusnya yang diajar oleh Nabi SAW, doa yang ke-12. Iaitu bacalah, A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitan wa hammatin wa min kulli ainin lammah. Ini 3 rangkaian. 3 atau 4 doa yang terakhir ini semua dimulakan dengan isti'azah. Ya. A'udzu. Ya, mulai daripada doa yang ke-10. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ini. Kemudian a'udzu bikalimatillahi tammati ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatini wa an yahdurun. Ya, sekarang yang ketiga, doa yang dimulai dengan isti'azah, iaitu baca a'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitan wa hammatin wa min kulli ainin lamma. Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna dari gangguan setiap syaitan, ya, dari haiwan yang beracun, dari sengatan lah haiwan-haiwan beracun ni, dan dari ain, pandangan yang mata yang jahat, yang dapat terjadi bila masa pun. Nampak? Disebut bila masa pun, bila-bila saja boleh berlaku. Jadi baca doa ni, ya, sampai satu tempat baca doa supaya jangan terkena, khususnya yang berkaitan dengan ain. Ya, nanti sebagaimana kita sebut, nanti kita akan menjelaskan secara terperinci berkaitan dengan, ya, bagaimana untuk selamat daripada pandangan mata yang jahat. Jadi dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia berkata, Nabi SAW pernah memohon perlindungan pada Allah Subhanahu wa taala untuk Al-Hasan dan Al-Husin radhiyallahu anhuma, iaitu 2 cucu Nabi SAW. Beliau berkata, sungguh moyang kalian berdua, yakni Ibrahim AS, juga memohonkan perlindungan bagi Ismail dan Ishak dengan bacaan ini. Jadi doa ini kita bacakan untuk siapa? Untuk anak-anak kita. Ya, baca untuk mereka. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitan, ya, kulli syaitan wa hammatin wa min kulli ainin lammah. Ikut. A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitan wa hammatin wa min kulli ainin lammah. Ini doa ni. Jadi kita boleh baca sebagai bentuk preventive action, preventive measure, sebagai pencegahan. Ya, baca doa ini sebagaimana yang dibaca oleh Nabi SAW, ya, untuk kedua cucunya. Baik. Doa yang ke-13. Ya, doa yang ke-13 daripada 14 doa yang dipaparkan di dalam bab ini adalah, ini doa yang agak panjang. Juga doa yang diawali berbentuk isti'azah. Dengan doa ini, iaitu a'udzu bikalimatillahi tammatil lati la yujawizuhunna barrun wala fajir
min syarri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min syarri ma yanzilu minas sama'i wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma zara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min syarri fitadil laili wan nahari wa min syarri kulli tariqin illa tariqat yatruku bi khairin ya Rahman. Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna, yang kesempurnaan itu tidak akan dilangkaui oleh orang yang baik maupun orang yang durhaka, dari kejahatan makhluk yang diciptakan dan ditumbuhkan dan dijadikannya, dari siksaan yang turun dari langit dan dari perbuatan yang menyebabkan turunnya siksaan dari langit itu, daripada keburukan yang ada di bumi, di muka bumi dan yang ada di dalam perut bumi, dari keburukan musibah-musibah yang terjadi pada malam dan siang hari, serta dari keburukan sesuatu yang terjadi secara tiba-tiba pada malam hari, kecuali sesuatu yang mendatangkan kebaikan, ya wahai Rabb yang Maha Pengasih. Ini doa yang mencakupi, di full package, yang merangkumi segala-galanya. Kejahatan daripada langit, kejahatan daripada bumi. Ini adalah langkah pencegahan yang sungguh menyeluruh. Ini doa yang mencakupi semuanya. Jadi sebelum berlaku, baca doa ini. Ya, doa yang bagus. Ya, aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna, yang kesempurnaan itu tidak akan dilangkaui ya oleh orang yang baik maupun orang yang jahat, dari kejahatan makhluk yang diciptakan, ya makhluk yang diciptakan, kejahatan yang ditumbuhkan dan dijadikannya, ya dari siksaan yang turun dari langit, ya apa saja musibah yang Allah turun dari langit, dan dari perbuatan yang menyebabkan turunnya siksaan dari langit itu, dari keburukan yang ada di muka bumi dan yang ada di dalam perut bumi. Apa contoh kejahatan perut bumi? Musibah dari perut bumi. Berlaku gempa bumi, ya gunung berapi, tanah jerlus, ya tanah jerlus, musim hujan tanah runtuh, ya tiba-tiba tanah zruk masuk lubang. Ini semuanya, ya dari keburukan musibah-musibah yang terjadi pada malam. Di malam hari ada musibahnya, kejahatan-kejahatan makhluk yang berlaku di malam hari, keluarnya binatang buas, orang melakukan kejahatan di malam hari, berompak, melakukan maksiat dan sebagainya. Dan siang hari, ya kejahatan yang berlaku di siang hari lain pula bentuknya. Serta dari keburukan sesuatu yang terjadi secara tiba-tiba pada malam hari. Malam kita tidur, macam-macam boleh berlaku, betul kan? Ya, hujan lebat, banjir kilat, tiba-tiba sedar-sedar banjir, rumah dah ditinggal ambil air, ya angin ribut dan seumpamanya. Ya kecuali sesuatu yang mendatangkan kebaikan, wahai Rabb yang Maha Pengasih. Baik, ini adalah doa yang sangat besar sekali faedahnya. Dan ini pernah dialami oleh Nabi SAW. Doa ini dibacakan oleh Nabi SAW ketika mana? Pernah seorang lelaki bertanya pada Abdurrahman bin Hambasi radhiyallahu anhu, apakah yang dilakukan oleh Rasulullah SAW ketika diganggu oleh syaitan? Abdurrahman radhiyallahu anhu menjawab, syaitan pernah mendatangi Rasulullah SAW dari berbagai lembah dan gunung. Di antara mereka ada yang bawa api untuk membakar Rasulullah SAW. Ketika itu beliau SAW sempat merasa ketakutan sehingga Jibril AS datang dan memerintahkan kepadanya, wahai Muhammad, bacalah. Lalu Nabi SAW tanya, apa yang aku baca? Jibril AS menjawab, bacalah dengan doa ini. Aku berlindung dengan kalimah Allah yang Maha Suci. Jadi bila kita diganggu kejahatan, sama ada yang kita nampak atau tidak, contoh merasa ketakutan. Contoh kita masuk ke sebuah rumah, ada gangguan dalam rumah tersebut. Khususnya rumah-rumah yang baru kita duduki atau rumah yang telah lama ditinggalkan, kemudian kita menempati rumah tersebut. Ya, maka baca doa ni. Kan ada setengah rumah tu, ya, orang istilah kita kata apa? Rumah tu keras. Bukan dia keras sebab apa? Ada jin. Jin sudah jadi, ya, pemilik rumah itu, dia yang diami. Sebab rumah ditinggal lama. Ya. Maka bila kita beli rumah tersebut, rumah dah lama, barangkali bertahun tak didiami, kita masuk dalam rumah tersebut. Ditakdirkan Allah diuji dengan gangguan daripada jin atau syaitan dengan membuat perkara-perkara.
Dan ini makruf. Ada orang dia tidur di rumah itu, tiba-tiba dia angkat jasadnya ketika dia tidur, kemudian dia lepaskan jatuh ke lantai. Ataupun ketika dia tidur, tiba-tiba sedar-sedar, ada di luar dia. Macam mana boleh ada di luar rumah? Ini khususnya ketika kita sebagai musafir. Tu. Ya, traveller, lone ranger, traveller. Singgah di masjid, singgah di surau, ya tidur di rumah-rumah, ya kaki lima dan sebagainya. Nak jaga diri kita, baca doa ni. Ya, maka akan selamat daripada gangguan kejahatan. Baik, dan doa yang terakhir, iaitu membaca sebanyak 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Ini doa ni ada pada mana ni? Himpunan doa ni. Doa pagi dan petang. Ya, begitu juga tadi a'udzu bikalimatillah tu ada salah satunya pada doa pagi dan petang. Jadi baca doa ini, Bismillahirrahmanirrahim. La yadurruhu Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Ikut. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Dengan nama Allah yang bila mana namanya disebut, maka tidak ada sesuatu pun di bumi atau di langit dapat menimbulkan bahaya. Dan dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Dari Utsman bin Affan radhiyallahu an, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang hamba membaca doa berikut, doa tadi sebanyak 3 kali pada setiap pagi dan petang. Ya, Bismillahi la yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i huwas sami'ul alim. Ya, maka nescaya tidak ada sesuatu pun yang akan dapat membahayakannya. Ya, dalam riwayat lain disebut lam tusibhu faja'atu bala. Maka tidak akan tertimpa musibah yang terjadi tiba-tiba. Tengok. Ini juga adalah bentuk doa sebagai langkah pencegahan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyunahkan untuk dibaca pada waktu pagi dan petang. Seperti ini ya, pagi ni kita baca dia sebanyak 3 kali. Ya, sebelum kita memulakan aktiviti kerja kita, kita baca doa. Ya, khususnya orang yang bekerja dalam bidang yang high risk, banyak risiko di tempat kerja dia, maka bacalah doa ini. Jika terkena juga musibah, maka itu sebagai bentuk Allah nak berikan dia pahala, diampuni dosa. Dan ini bentuk penjagaan yang sangat efektif. Kerana apa? Tidak ada bandingan bentuk penjagaan ini, kerana dijaga langsung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, dengan membaca doa ini, selamat kita sampai ke tempat kerja. Selamat kita melakukan apa yang ingin kita lakukan. Selamat sampai ke destinasi tempat tujuan. Ya. Jadi kita melihat apa saja yang disyariatkan ini, yang diajarkan oleh Nabi SAW, bentuk-bentuk bacaan doa ini, semuanya tak memerlukan satu sen pun duit untuk dikeluarkan. Yang perlu cuma apa? Sedikit kepayahan untuk menghafalnya. Setelah kita hafal, insya-Allah dia sangat mudah. Automatik kita baca. Dan dengan asbab itu, maka Allah berikan kita kesihatan, berikan kita kemudahan dalam segala perkara yang kita lakukan. Sama ada dalam urusan dunia, ya, begitu juga dalam urusan untuk melakukan amal-amal ketaatan kepada Allah. Apa buktinya? Buktinya Allah gerakkan hati kita untuk menghafal doa-doa ini. Itu menunjukkan Allah telah mempermudahkan urusan kita. Baik, selesai sudah bahagian yang kedua, iaitu ya doa, iaitu yang berkaitan dengan ruqyah syar'iyah yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada umatnya. Maka hendaklah kita berusaha untuk menghafal dan mempraktikkannya. Baik, insya-Allah nanti kita akan lanjutkan pada bahagian yang ketiga, iaitu di bawah tajuk doa-doa ketika mengalami kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Ini khusus. Apa sajakah doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW ketika mana kita berada dalam situasi tidak bersemangat, tak bersungguh, lemah, sedih, yang boleh membawa kepada kerugian, putus asa dan sebagainya, tak tahu nak buat apa. Apatah lagi biasanya berlaku kepada orang yang diuji.
dengan kesulitan, kepayahan hidup, ya, musibah sakit, bencana dan seumpamanya. Baik, selesai sudah. Alhamdulillah. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita kemudahan untuk kita menghafal doa-doa yang telah kita pelajari. Tidak boleh menghafal semua, jangan ditinggalkan semua. Pilihlah doa-doa yang mencakupi. Jadi dengan kita membaca itu, ya, doa itu mencakupi doa-doa yang lain. Tapi yang terbaik, berusaha untuk menghafal seluruh, ya, 13, ya, doa yang termasuk padanya adalah ayat-ayat Al-Quranul Karim, yaitu dimulai dengan suratul Fatihah dan 3 kul. Dan 2 perkara ini, suratul Fatihah, 3 kul, sangat efektif. Dan ini adalah di antara, ya, ru'yah yang menggunakan ayat-ayat ini, yang di mana saja bentuk perawatan pasti akan digunakan. Sama ada penyakit ain, ya, disengat apa saja, sakit apa saja, maka mulai dengan membaca suratul Fatihah dan, ya, 3 kul, kemudian diiringi dengan doa-doa yang telah kita selesai, ya, mendengar dan membacanya. InsyaAllah nanti akan datang, ya, doa-doa khusus pula. Ini doa-doa khusus ketika mengalami kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Wallahu a'lam. Ya, semua kebaikan itu adalah kembali daripada Allah, dan kita bersyukur kepada Allah kerana Allah telah memberikan kita tambahan ilmu, ya, dengan kita mengetahui, ya, doa-doa yang selama ini barangkali tak pernah kita dengar dan kita apatah lagi untuk mengamalkannya. Dan dengan itu akan mengangkat daripada kesusahan kita, daripada bergantung pada orang lain, ya, dengan kita sendiri boleh melakukannya. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kekurangan, kesilapan, ya, semoga Allah memperbaiki dan memperbetulkan serta mengampuni dosa-dosa kita kesemuanya. Semoga Allah menghimpunkan kita kesemuanya nanti di negeri akhirat dalam syurga Firdaus bersama dengan pengarang kitab ini, Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin hafizahullah taala. Dapat kita semuanya bersama dengan kekasih teladan yang kita sayangi, yang kita cintai, yang kita ridui, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.